Sore ini berhenting tali Bang Rudi, kapten kita. HP ku diamankan sih. HP. Oke. Op. Total Bang, lepas. Oke guys. Alhamdulillah. Tuh tali ini tak paling dia mah. Bisa aja Bang. Kayak tuh Bang. Wuh, sampai. Wuh. Alhamdulillah. Ya Bang. Oke guys, mantap. Oke guys, hasil mancing kita hari ini. Oke, ini dia guys. Yang ini besar. Nah, yang ini besar. Ini ikan tambak, ikan kuning. Nah, ini babon. Oke, mantap guys.